Panie, z poranku usłysz głos mój, z rana przedłożę Ci modlitwę moją i będę oczekiwał pomocy. Psalm 5, werset 3. O Boże, który jesteś, Bóg mój, szukam Cię z poranku. Psalm 63, werset 1. Poranna modlitwa. Czy naszą poranną modlitwę przedkładamy Bogu, jak to uczynił autor psalmu 5, prosząc o niezbędne siły i mądrość na samym początku dnia? A może pośpiesznie angażujemy się w liczne zajęcia dnia, które nas czekają, źle przygotowani, ponieważ zrezygnowaliśmy z błogosławionej okazji? Jeśli jesteśmy świadomi, że każdy mijający dzień jest okazją do służenia i oddawania czci Bogu, każdego ranka będziemy spędzać czas na modlitwie w Jego obecności. Przedstawmy Mu nasze trudności i lęki, wyznając naszą słabość i nieudolność. Prośmy Go, aby odnowił nasze zaufanie do Niego i nauczył nas rozeznania dobrego i złego, jak mówi list do Hebrajczyków, 5 rozdział, 14 werset. To złagodzi codzienne nasze trudności. Pan odpowie na naszą modlitwę i będziemy mogli spokojnie i pogodnie rozpocząć dzień. Uświadomienie sobie naszej słabości i całkowite poleganie na Bogu, na Nim, umożliwia nam czerpanie korzyści z Jego niewyczerpanych zasobów. Regularnie przypominamy sobie o potrzebie pożywiania się chlebem życia, kiedy od samego rana czerpiemy z życia Pana Jezusa Chrystusa i Jego osoby objawionej w Słowie Bożym, w Biblii. Oprócz codziennego czytania Pisma Świętego, Biblii, Słowa Bożego, nie zaniedbujmy porannej modlitwy. Będzie ona miała dobroczynny wpływ na każdą chwilę dopiero co rozpoczętego dnia. O Boże, który jesteś Bóg mój, szukam Cię z poranku. Psalm 61, werset 1. Panie, z poranku usłysz głos mój, z rana przedłożę Ci modlitwę moją i będę oczekiwał pomocy. Psalm 5, rozdział, werset 3.